1957 сыллаахха республикаҕа аан бастакыннан Элгээйи хос тэриллибитэ. Партия областаах комитетыгар итиэннэ Сунтаардааҕы райкомҥа манна кими директорынан таһаарар туһунан улахан кэпсэтии тахсыбыта. Түмүгэр партия Сунтаардааҕы райкомугар промышленнай отдел сэбиэдиссэйинэн үлэлээбит Семен Максимович Журавлев диэн нуучча киһитэ тахсыбыта. Кини тахсан, урут Элгээйитээҕи машина-тракторнай станция хабар сүүнэ улахан холкуостан базата тэриллибит Элгээйи холкуоһу аҕыйах сыл иһигэр үлэтин-хамнаһын тосту тупсарбыта. Кини үлэтигэр республика даҕаны улуйан да улаханнык көмөлөспүтэ. Холкуоска эдэр эрчимнээх, үрдүк үөрэхтээх специалистар кэлбиттэрэ. 1996 сыллаахха сопхуос бастыҥ үлэһиттэрэ үрдүкү правительствоны наҕараадаламмыттара. Ол иһин сопхуос дириэктэрэ Семен Ашевзаров Ленин орденынан Кутана отделениетын Тумуллааҕы бригадатын биригэдьиирэ Дмитрий Гаврильевич Андреев социалистическай үлэ геройун үрдүк аатын ылбыттара. Оттон 1967 сыллаахха сопхуос республикаҕа бастакыннан Ленин орденынан наҕараадаланыта. Ити туһунан үөрүүлээх кураҕа сопхуос дириэктэригэр партия областаах комитетын бастакы секретаря Гаврил Иосипович Чиряев телефонунан телефоннаан эҕэрдэлээн турар. 1967 сыллаахха Угут Күөлгэ үбүлүөйүнэй Улуу Тунах ыһыах ыһыллыбыта. Бу ыһыаҕы республикатааҕы радиоҕа итиэннэ телевидениеҕэ үлэлээбит Василий Васильевич Кустуктуров диэн киһи кэлэн устан турар. Ол туһунан билигин киинэ көстүөҕэ. Бу киинэ барыытын тухары биһиги кыратык комментарий биэриэхпит. Ленин орденын туттара республикаттан правительственнай делегация кэлбитэ. Правительственнай делегацияны Саха сир Верховнай Советын Президиумун председателэ Александра Яковлевна Овчинникова салайбыта. Кинини кытта республика министрдэрин Советын председателэ Иван Иванович Петров, партия областаах комитетын секретарь Иван Афанасьевич Матвеев, тыа хаһаайыстыбатын министрэ Яков Алексеевич Семенов, Верховный Совет председателя Василий Корнилович Аргунов, партия Сунтаардаах райкомун секретаря Николай Данилович Гурьев, Бүлүү газстрой начальнига Евгений Никанорович Патенчук, Мирнэй горисполком председателя Гаврил Алексеевич Ефремов, Якут-Алмаз комбинат директора Юрий Чертов, Хадантан төрүттээх биир дойдулаахпыт социалистическай үлэ геройа Григорий Семенов, Амма Чыгыйа партия Сунтаардааҕы райкоммурку секретаря Дмитрий Семенович Шепелев уонна да атыттар кэлбиттэрэ. Маны таһынан оройуон холкуостарыттан, тэрилтэлэриттэн элбэх делегациялар кэлбиттэрэ, Угут Күөлгэ хаһан даҕаны мустубатах элбэх киһи мустубута. Манна сопхуос үлэһиттэрин көрөҕүт. 1967 сыллаахха сопхуос үрдүнэн 11 тэйиччи күнүс ынах үһэ баара. Сопхуос зоотехническэй сулууспатын Авдей Алексеевич Куприянов салайбыта. Кини уон халайар 11 зоотехниктара, исписэлиис биригэдьиирдэр, отделение управляющайдара туох баар күүстэрин сүөһүттэн ылар продукцияны үрдэтиигэ уурбуттара. Племенной ыла тупсуута, үүтү эти ылыыга ылыыны үрдэтиигэ социалистическай куоталаһыы, көҕүтүһэн үлэлээһин туох да улахан оруолламмыта. Ол түмүгэр 1957 сыллаахха сопхуоска 8890 ынах сүөһү баар буоллаҕына, 1961 сыллаахха 11 220 ынах баар буолбута. Сылгы 1957 сыллаахха 4493 төбө баар буоллаҕына, 1965 сыллаахха 6 058 төбөҕө тиэрдиллибитэ. Үүт баалара ыйыма холкуос тэриллэр 2 25 тыһыынча 181 центнер буоллаҕына, 1906 сыллаахха 58 620 центнергэ тиийбитэ. Эти государство туттары холкуос тэриллэригэр 7458 центнер буоллаҕына, 1967 сыллаахха 12 000 центнергэ тиэрдиллибитэ. Сүөһүттэн ылыллар продукцияны үрдэтиигэ Трофим Григорьевич Уоһукап, Дмитрий Гаврилович Андреев, Тааркалар Мария Егоровна Спиридонова, Зоя Григорьевна Еремеева, Надежда Афанасьевна Попова, Татьяна Гаврильевна Корнилова, Елена Григорьевна Степанова туох даҕаны үрдүк таһаарыылаахтык үлэлээбиттэрэ. Ордук манна бэлиэтиэҕи баҕарыллар үүт ыамын үрдэтиигэ бастакыны хардыын оҥорбут Күндэйэ отделениетын пиэрмэтин манна Александра Николаевна Павлова диэн дайаарка үлэлээбитэ. Кини аан бастаан үүт ыамын үрдэтиигэ саҕалаабыт үтүө үгэстэрин кэриэстээн кэлин бу пиэрмэ Александра Павлова аатынан пиэрмэҕэ кубулуйбута. Сопхуос бу ыһыллыар дылы бу пиэрмэ республикаҕа биир бастыҥ маяк пиэрмэҕэ кубулуйбута. Республика ЭГА Косветеннара улууспатын Иван Иван Осапович Уордаахап салайбыта. Кини үлэтин туох да олус үчүгэйдик үлэлээбитэ. Авдей Алексеевич Куприяновтыын биир сибээстээхтик үлэлээннэр ордук сүөһү көнньүнэн өлүүтүн улаханнык аҕыйаппыттара. Ол түмүгэр бу сүөһүттэн ыла продукция эмиэ элбээбитэ мэлдьэҕэ суох. Элгээһэп хоска аан бастакыннан механическэй ынаҕы ыаһын туох да киэҥник киирбитэ, ол үлэ оҥорон таһаарымтыата үрдүгэр туох да улаханнык көмөлөспүтэ. Сопхуоска оройуоҥҥа аан бастаан сүөһүнү мэччитэ манааһын тэриллибитэ. Бостууктар түүннэри сүөһүнү маныыллар этэ. Күнүс хайын түргэн хиилэстиэмэлэнэр буолбута, ол түмүгэр үүт ыама лаппа үрдээбитэ. Эһиги манна бостууктары көрөҕүт. Үүт ыамын үрдэтиигэ ити этиллибитин курдук Күндэйэ отделениета, Элгээйи отделениетын Дьуолаах пиэрмэтэ, Толооҥҥо Алаас пиэрмэтэ республикаҕа сайыҥҥы түөрт ыйдарга үүтүн уотурдук үрдэтэр туһунан инициатива таһаарбыта. Онно кыайыылааҕынан тахсыбыта, эппит тылын толорбута. Сопхуос специалистара бары пиэрмэлэри куруук көрө-истэ тураллара, биэстии хонуктаах үүт ыама хайдах туругун туһунан оперативнай субуотка хомуллара. Бу оперативнай субуотка түмүгүнэн совхоз дириэксийэтэ, отделениелар салайааччылара туһааннаах дьаһал ылаллара. Вот ханна эмэ хаалыы таҕыстаҕына ону туоратар дьаһаллар ылаллара, пиэрмэлэргэ сөптөөх көмө оҥоһуллара. Сопхуоска тутууну Петров Иван Дмитриевич кэлин Павлов Прокопий Николаевич салайбыттара. Сопхуос тэриллибит уоһулугар түөртүү квартиралаах 20 дьиэ, иккилии квартиралаах 25 дьиэ, биирдии квартиралаах 66 дьиэ, оттон сопхуос үлэһиттэрэ барыта 533 дьиэни туттан малааһын оҥорбуттара. Маны таһынан элбэх оҕо тэрилтэлэрэ сэттэ ясля уонна детсад тутуллубуттара. Отделениелар кииннэригэр барыларыгар типовой оскуолалар тутуллубуттара. Тыһыынча күүс биэс миэстэлээх сэттэ кулууптар, түөрт культура дьиэтэ ол иһигэр тутуллубуттара. Аан бастаан Элгээйи Олочка диэн детсад тутуллубута. Бу детсад үлэҕэ холобурунан атын кэнники тутуллубут уонна үлэлии да турар детсадтар, яслялар улахан көмөнү ылбыттара. Сэмэн Максимович Журавлев ураты болҕомтотун оҕо тэрилтэлэригэр уурара. Ол курдук отделениелар салайааччылара, сельсовет председателлэрэ оскуола тутуутун, детсад тутуутун туһунан туруорсалларын кини олох бүүс-бүтүннүүтүн өйүүрэ уонна төһө кыаҕа баарынан ити элбэх тутуулары ыыппытын өссө төгүл бэлиэтээн аһарабыт. Сопхуос комсомольскай тэрилтэтигэр Анатолий Филиппович Кириллин үлэлээбитэ. Сопхуос уус-уран самодеятельноһа Ньурбаҕа көрүллэр санаанна көрүүлэргэ куруук бастыыр этэ. Манна Анатолий Филиппович Кириллин оруола улахан. Сопхуос ыччаттарыттан Юрий Попов, Анатолий Кириллин аан бастаан Кремллээх съезтэр дворецтарыгар баран выступайдаабыттара. Оттон 1996 сыллаахха Сергей Зверев Элгээ салайар Элгээ сопхуос үҥкүүтүн, ырыатын ансамблын ансамбла уус-уран самодеятельность Россиятааҕы көрүүтүгэр бастаабыта. Производствоҕа 80 бырыһыанын кэриҥэ ыччаттар үлэлээбиттэрэ. Ыччат комсомольскай кэлэктииптэрин тэрийии киэҥ далааһыннаахтык ыытыллыбыта. Ыччаты кытта үлэҕэ, кини үлэҕэ активноһын үрдэтиигэ, культурнай сырдатыы, культурнай чэбдигирдэр үлэни ыытыыга оруолун үрдэтиигэ, кинилэр олорор условияларын тэрийиигэ Софья Васильевна Федорова, Галина Яковлевна Алексеева, Еремей Кузьмичева Кулмап, онтон атыттар айымньылаахтык үлэлээбиттэрэ. Билигин бу үбүлүөйнэй ыһыахха мустубут дьону көрөҕүт. Хаһан даҕаны кэлбэтэх элбэх киһи угут күөлгэ мустубута. Аан бастаан Элгээйи хопкуоска партийнай комитеттэр иитинэн павильоннар диэн тэриллибиттэрэ. Бу павильоннарга отделениелар ситиһиилэрэ көрдөрүллүбүтэ. Бу түгэҥҥэ Хэкороҕот правительственнай комиссия салайааччыта Александра Яковлевна Овчинникова Семен Максимович Рублевка Ленин орденын знамятыгар туохтаан туттарарын көрөҕүт. Уонна Александра Яковлевна Овчинникова улахан чаҕылхай араатар этэ, кини хопхуос үлэһиттэрин эҕэрдэлээн тыл этэ турарын көрөҕүт. Бу Аргунов Василий Корнилович диэн киһи турар. Николай Данилович Гурьев райком бастакы секретара. Семен Максимович бэйэтин этиитигэр партия уонна правительство үрдүк наҕараадатын иһин улаханнык махтаммыта уонна сопхуос кэлэктиибэ өссө айымньылаахтык, үрдүк таһаарыылаахтык күүһүн харыстаабакка үлэлиэ диэн правительство делегата эрэннэрбитэ. Амма Аччыгыйа Батенчук Бөтөнчүк тыл этэригэр эмиэ бу энергия биэрэр туһунан эрэнэн турар. Дмитрий Гаврильевич Андреев, Иван Иванович Петров, республика министрдин Сэбиэтин председателэ. Бу Григорий Семенов, Гурьев врач тураллар. Бу Александра Спиридоновна Улупова көстөр. Партия областаах комитетин секретарь Иван Афанасьевич Матвеев. Комсомольскай тэрилтэттэн тыл этэр секретарь Дмитрий Хавилович турар бу Андреев. Миитин үөрүүлээх чааһын кэнниттэн маассаҕа оонньуулар буолбуттара. Уһун күнү быһа түүннэри норуот ырыаһыта Сергей Афанасьевич Зверев киэҥ түһүлгэни тэрийэн үҥкүү тыл эппитэ. Онно сылдьыбыт дьоннор билигин даҕаны улаханнык кини өрө көтөҕүллэн үҥкүү тыл эппитин саныы сылдьаллар. Кини таһыгар ветеран управляющий Михаил Петрович Михайлов Бу Ленин орденын макетын Саввинов Григорий Николаевич мин көрөн олордохпуна чаас кэриҥэ кыһан оҥорбута туох да оһуобай үчүгэйдик таххыбыта. Оһуоба уран үчүгэй тарбахтаах, бэйэтин туһунан элбэх үчүгэйи хаалларбыт киһи буолар. Амбросьев Алексей Амбросьев кини туойара көрөн ара ити күнү быһа барбыта. Киэһэ культура дьиэтигэр улахан концерт буолбута. Онно сопхуос уус-уран самодеятельноһын кыттыылаахтара кыттыбыттара. Николай Львов ыллыы турарын көрөҕүт. Эппипи курдук ууһуран самодеятельность оччоҕо Элгээйигэ муҥутуурдук хайдыбытын биһиги астынан туран бэлиэтиибит. Миинэттэ сылдьар ыалдьыттар эмиэ концерка кыттыыны ылбыттара уонна нэһилиэнньэ манна концерт кыттыылаахтар улахан сэҥээриитин ылбыттара. Кинилэр Бу Анатолий Филиппович Кириллин уһулуччу талааннаах ыччат этэ. Бу самолет ыһыах кыттыылаахтарын бырааһынньыгынан үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлиир, ону ыла дьэ ыссаллар оҕолор, манна дьоннор. Бу павильоннары көрөҕүт. Сибилигин даҕаны Элгээйи сопхуос павильона Сунтаарга баар павильоннартан саамай уран ураты үчүгэй оҥоһуулаах павильоннартан биирдэстэринэн буолар. Элгээйи сопхуоска сүүрүк аттары парааттарын аан бастакынан тэриллибитэ. Тоҕо диэтэххэ ити ат ыраахтан сүүрэн кэлэрин, ханнык ат сүүрэрин дьон билбэт этэ. Ол иһин эрдэттэн биллиннэр диэн ханнык аты сүүрдээччитэ кими хантан сүүрэр атын кэпсээн маннык дьон иннинэн парааттааһын, көрдөрөн ааһааһын олус үчүгэй этэ. Дьэ аттар сүүрэ бардылар уут күөлгэ. Ыһыах хаамай биир улуу түгэнинэн бу ат сүүрүүтэ буолара. Туох да үлүгэрдээх дьон манна тоҕуоруһан кэлэн дьэ манна улахан кэпсэтии, бэйэлэрин аттарын иһин ыалдьыы барара. Спортивнай оонньуулар дьуохар, араас көр-нар күнү быһа барбыта. Бу Угут күөл кэрэ көстүүлэрдээх илин Василий Васильевич Кустуктуров устубут сибэкки бөҕө итиннэ туох даҕаны үлүгэрдик анньыбыт этэ үүнэн. От охсуутун боруобалааһыны көрдөрөллөр. Дьиҥинэн итиннэ от улаханнык үүммэтэх эрээри буолан баран ити Василий Васильевич Кустуктуров дьаманы устуохха диэн ити уһулан турар исписээн. Этиллибитин көрдүгүтэ холкуос үбүлүөйүнэ сылыгар сылгытын ахсаана алта тыһыынчаҕа тэҥнэспитэ. Бу мин совхоз директорын кытта Семен Максимович Журавлевы кытта турабын. Мин иннигэр совхоз партийнай комитетин секретардарынан Летия Вакулович Васильев, Ордук уһуннук Прокопий Петрович Антонов, Илья Николаевич Самсонов үлэлээбиттэрэ. Мин 1964 сылтан 68 сылга дылы партком секретарынан үлэлээбитим. Ити сылларга Семен Максимович Журавлев курдук улуу нуучча норуотун чаҕылхай бэрэстэбиитэлин кытта үлэлээбиппинэн мин олус дуоһуйан туран ахтыахпын баҕарабын. Кини миэхэ үлэбэр-хамнаспар улаханнык көмөнү оҥорбута, Кинини мин куруук саныы сылдьабын. Уопсайынан, Семен Максимович Журавлев киэҥ көҕүстээх улуу киһи этэ. Кини оробуочай да буоллун, исписэлиис да буоллун, салайааччы да буоллун, бэрт истиҥник, иһирэхтик көстөрө, кини тылын болҕойон истэрэ, көрдөһүүлэрин аккаастаабат буолара. Элгээйи ыччаттара сынньана дьиэлэрин көрөҕүт. Ыччат сынньалаҥын тэриигэ комсомольскай тэрилтэ туох даҕаны улахан былааннаах ыытара. Үчүгэйдик сынньанар ыччат, үчүгэйдик үлэлээччи. Ону кини билэр этэ. Сопхуос үлэһиттэрэ материальнай балаһыанньалара тупсубута, бу промышленнай табаардарынан хааччыйыы эмиэ тупсан турар, ол хамнас үрдээтэ даҕаны материальнай балаһыанньа үрдээтэ даҕаны нэһилиэнньэ атыылаһар дьоҕура үрдээбитэ. Элгээйигэ самолет түһэр площадката тутуллубута. Манна күҥҥэ иккитэ-үстэ Сунтаартан самолет кэлэн барара. Ону таһынан Сунтаарга трамвай уола куруук күн аайы бар этэ. Сопхуос кэскиллээхтик хайдыытыгар Үлэни механизациялааһын механизаторскай кадрдары кытта үлэ уһулуччу болҕомтоҕо турбута. Главнай инженердэрин холкуоска Клавдий Васильевич Накаряков диэн нуучча киһитэ, онтон Николай Степанович Евелев үлэлээбиттэрэ. Холкуос тэриллэр сиригэр 32 трактор баар буоллаҕына, уоһу буолан 107 ыһыктаҕа тэҥнэспитэ. Автомашиналар сүүрбэ биэһин бииргэ дылы, комбайннар тоҕустан үөнүскэ дылы элбээбиттэрэ. Биһиги манна сопхуос чулуу механизатордара Николай Егорович Слепцов, Данил Егорович Тимофеев, Николай Кириллович Васильев, Петр Иванович Данилов, Петр Васильевич Захаров, Сергей Степанович Егоров, Тарас Афанасьевич Петров уонна да атыттар сопхуоһу сайыннарыыга уһулуччу үтүөлээхтэрин астынан туран ахтыахпытын баҕарабыт. Кинилэр пиэрмэ үлэтин кэлимсэ механизациялааһыҥҥа сири оҥорууга оруоллара олус улахан этэ. Мин манна Ким Степанович Максимов оруолун уһулуччу арааран бэлиэтиэхпин баҕарабын. Кини олус мындыр, өйдөөх киһитэ кини сатаабатах үлэтэ диэн суоҕа. Ханна уустук үлэ баар сиригэр онно совхоз директора Ким Степанович Максимовы ыытар буолара. Мин совхозка үлэлиир бириэмэбэр киин аппараакка Авдей Алексеевич Куприянов, Иван Асапович Швардаакап, Николай Степанович Иван Николаевич Чикиидап, Гаврил Еремеевич Филиппов курдук дьоннор үлэлээбиттэрэ. Кадрга Елизавета Петровна Гуринова, главнай экономиһынан Нестор Васильевич Гуринов үлэлээбиттэрэ. Оттон отделение управляющайдарынан Николай Петрович Павлов, Михаил Петрович Михайлов, Алексей Игнатьевич Федоров, Иннокентий Егорович Тимофеев, Егор Гаврильевич Иванов үлэлээбиттэрэ. Бу дьону кытта мин алтыһан үлэлээбиппинэн мин бэйэм дьоллооҕунан ааҕынабын. Мин үлэбэр улахан көмөнү холобур Евдокия Ивановна Федотова, Семен Максимович Журавлев, курдук үлэһиттэр оҥорбуттара. Сопхуос рабочай комитетын салайбыт Афанасий Гаврильевич Иванов олох ыкса табаарыһым этэ, миэхэ үтүө сүбэһит, үтүө көмөлөһөөччү этэ. Маны таһынан Совет председателин үлэлээбит дьон Отделениеларга профсоюзнай комитеттары салайбыт дьон, отделениеларга партийнай тэрилтэлэри салайбыт дьон мин үлэбэр улахан үтүө көмөнү оҥорбуттара. Ол туһунан мин манна уһулуччу махтанан туран бэлиэтээхпин баҕарабын. Ордук манна чуолаан мин махтал тылын этиэхпин баҕарабын Элгээйи нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыга Александр Николаевич Мироновка. Кини улахан инициативалаах эдэр үлэһит. Ол курдук 1997 сыллаахха үбүлүөйүнэ ыһыахтарыйан ыытта. Манна Элгээйи холкуос Ленин орденынан наҕараадаламмытын бэлиэтээтилэр. Ленин орденнааҕын совхоз производствота урут активнайдык үлэлээбит дьон тутан киллэрэн трибунаҕа таһаардылар, күнү быһа туох даҕаны үрдүк тэрээһиннээх үөрүү-көтүү сүүрүү буолла. Быйыл Сопхуоһу салайбыт, бэйэтин туһунан үтүө өйдөбүлү хаалларбыт Семен Максимович Журавлевка аналлаах киэҥ далааһыннаах үлэ ыытыллар. Сотору эмиэ ыһыах ыытыллар. Манна Александр Николаевич оройуону эрэ улууһу эрэ буолбакка, республиканы кытыннаран эмиэ Элгээйи дьонугар Өр кэмнэргэ умнуллуох предприятиены ыытаары сылдьаллар. Мин манан түгэнинэн туһанан Элгээйи мааны дьонугар үлэҕитигэр ситиһиилэри, аҕа көлүөнэлэр хаалаан ыыппыт үлэлэрин өссө сайыннаран үлэлииргитигэр, бэйэҕит дьиэ кэргэҥҥитигэр дьол оһоргуну баҕарыахпын баҕарабын.